Good afternoon, good afternoon. Welcome back to Radio Sal Yeruna Spain. Today, 27th January 2022. We now bring you the news from Banjul, the Gambia, as usual, Monday to Friday. The headlines first, then the details. The first story on Standard newspaper: government to investigate ECOMIG and MFDC clash. Then, fire kills brothers in Bundung. Court rejects request to tender audio implicating PS Bamba Bojang. I think so, Bamba Bojang. The surname, they said Banja, Bamba Banja. Okay, now the other stories. Gambia remains 102nd on World Corruption Index. Ex-GT Board Director General says minister instructed change of contract with construct company. Tom wants Gambia to be regular at AFCON. That means to be qualified any tournament. The coach of the Gambia Football Club, Scorpion. So let's go to other bulletins like Point newspaper. The Point newspaper, they have an update from yesterday. The one here, only I can see one. This one is Scorpions to be rewarded 10,000 US dollars. This was out yesterday. Let me see whether the rest is for today or, okay. They repeat the stories from yesterday. They said ECOMIG MFDC fire confrontation spark controversy among Gambians. So this is a story running since on Monday. This conflict between the Senegalese soldiers and the MFDC, and ECOMIG allegedly arrest acting Jarol Alkalo, and that too was out yesterday. DLEAG arrest 12 people. So the national news, let me see, not yet updated. So let's go back to Standard and start with the first story in details. The government to investigate ECOMIG MFDC clash. This one is a press release. Now read by Alhaji Adama, Radio Sal Jeruna Spain. The details. The Gambia government has announced a presidential task force would be set up to investigate the deadly clash between Senegalese soldiers in ECOMIG and separatist MFDC in Casamance. At least two Senegalese soldiers died while nine are still missing in the incident. The full statement from government spokesperson or spokesman Ibrahima Sangare reads down. Banjul, the Gambia. Following the tragic and unfortunate encounter between Senegalese ECOMIG soldiers and separatist forces along the Gambia's southern border with Senegal on Monday, His Excellency President Adama Barrow wishes to express his profound sense of grief to the ECOMIG command, the ECOWAS community, and the bereaved families of the two fallen ECOMIG soldiers. President Barrow prays that Allah in his infinite mercy accord the fallen soldiers a special place in heaven and heals their nine injured comrades. He commiserates with the bereaved families as they go through a very difficult period, mourning the tragic loss of their loved ones. Given the urgency of the situation, President Barrow has immediately constituted a presidential task force to thoroughly investigate the incident. For a more inclusive and transparent investigation, the presidential task force drew membership from key government institutions and the ECOWAS Permanent Mission in the Gambia. Equally, President Barrow sympathizes with the people of Foni, particularly Foni Kansala, for the disruption of their daily activities and the fear and anxiety caused by the skirmishes forcing some villagers to flee for safety. Mr. Barrow is particularly touched by the pain and suffering of the people of the satellite villages of Kampa, Balin and Bujinga, and assure them of his government's unflinching commitment to ensure lasting peace and security within their communities. Therefore, the people of Foni and the people and the public in general are urged to go on their normal businesses as the situation is under control and government wishes to ensure all that it has no plans to use the Gambia as a launch pad for cross-border attack. It ends there. Stay tuned. Don't go away. We'll be back momentarily in Mandinka after a short jingle. Yoo, assalaamu alaykum, baadiŋolu, ŋa continue kibaaroolu la. M be miŋ karaŋ kaŋ teŋ saayiŋ, i la headline-olu, then after, niŋ details o miŋ karaŋ teŋ saayiŋ, miŋ bota Standard. Ŋa muru kooma ŋa taa ŋa headline-olu karaŋ. Headline foloo miŋ bota Standard, komi ŋa miŋ karaŋ teŋ ko mansakundaa ko a be kisikisiroo ke la komi ECOMIG niŋ MFDC la ɲiŋ duɲɲooloo la. Niŋ m bota wo to, Bundung, dimbaa baa bota jee de miŋ a ye dookuwolu niŋ kotoolu faa jee to. Ka a fo meŋ na, 3 years old boy, aniŋ fanaŋ a ye ko Alieu Tarawally and his younger brother, Seydou Tarawally, aniŋ meŋ be, ate be sanji 1 aniŋ sanji 3 ɲiŋ, 3 months. Ɲinnu, wolu le faata ɲiŋ dimbaa jawoo to ɲiŋ dookuwo niŋ kotoolu teŋ. So ka continue hani bii ko kiitidulaa meŋ be Bamba la kuwo kunna, Bamba Banja, ko a la tondi prosecutor meŋ be a kiitindi kaŋ, ye request ke puru ka tender ke audio la, meŋ ye ɲiŋ kewo dundi, meŋ mu ɲiŋ permanent secretary Fisheries Department, bari kiitidulaa maŋ soŋ puru ye audio ɲiŋ tender meŋ ye ɲiŋ tarta aniŋ Chinese interpreter teema, meŋ ye a implicate ɲiŋ case meŋ a be a kono teŋ. Gambia be maabee la beŋ 13njaŋo to meŋ be ko scientific-olu meŋ i la congress-o meŋ ka a ke puru traditional wo leŋ medicine, komeŋ na meŋ maŋ ke ɲiŋ modern medicine-olu ti, wo leŋ booroolu meŋ ka dadaa suwo kono, meŋ ka i dadaa. Wo beŋo ɲiŋ 13njaŋo Gambia fanaŋ daa kunta wo le to. Hani bii, musoo meŋ be kafoo to, kafoo meŋ ka a fo a ye Transparency International, ko Gambia, i be siifaroo meŋ to, niŋ i naata bankoolu meŋ jenkoo be waraniŋ jee to aniŋ tilimbaliyaa, 102njaŋo Gambia be wo le to, niŋ komu i maŋ taa kooma, i maŋ taa ɲaato kabiriŋ 2019. Niŋ wo bota jee, meŋ mu nuŋ director ti nuŋ Gambia Tourism Board, Hydra, Abdoulaye Hydra, a ko Minister Hamat Bah, wo le ye yaamaroo dii puru contract foloo meŋ be niŋ wo meŋ keta i la taradulaa ɲiŋ loo kuwo ti, contract foloo ɲiŋ ko ate le ko i ye a faliŋ contract doo la, komi i ye meŋ dii nuŋ construct company la. Niŋ wo bota jee, Honorable Magasi, députéwo ɲiŋ, a ko a be ɲinindiroo ke kaŋ puru i si naa naa ka a tomboŋ Adama Barrow la patiyo ɲiŋ na tiketoo ɲiŋ koto. So, ɲiŋ ne mu kibaaroolu ti bii meŋ kuta-kutayaata ka finti Standard. Yoo, Scorpion, i ko i tondi Amerika la kodoo, doolaaroo, wuli 10, i be wo le dii la moo wo moo la, komeŋ kunuŋ a fintita newspaper doolu to le. Aniŋ jaŋ fanaŋ, ECOMIG aniŋ MFDC, i la ɲiŋ kuwo meŋ malata i dammaalu teema teŋ, ko a naata naa ke kuu le ti banku diŋolu diyaamuta le de, Gambiya diŋolu. Yoo, ECOMIG ye tuumiroo ke ko komeŋ ECOMIG ye moo muta meŋ ate le be batundiroo ke kaŋ alikaaliyaa la saatewo meŋ i ka a fo jee Fooɲi Jaaroolu. Aniŋ fanaŋ i ko i ka a fo meŋ RTD aniŋ GFS manager, a ye yaamaroo ke mansakundaa la not to privatize ferries, komeŋ a kana naa Banjul Barra ferryolu niŋ ferry kotoŋolu puru ka i dii company la i ye a taamandi. So, ɲiŋ kibaaroolu le fintita Point newspaper bii. So, ŋa muru kooma ŋa meŋ karaŋ nuŋ details o Angale kaŋo to, meŋ be dendiŋ Adama Barrow la diyaamulaa, meŋ keta Ebrahima G. Sangare ti, komeŋ a ye kumakaŋo meŋ duŋ a daa puru a ɲanta meŋ finti la Gambiya diŋolu kaŋ, komeŋ wo leŋ ko mansakundaa bi naa kisikisiroo ke la ECOMIG aniŋ MFDC, Salif Sadio la moolu, maakaŋo meŋ dunta i teema ɲiŋ waatoo kono ka bo Teneŋ luŋ. Ɲiŋ mu kumakaŋo le ti meŋ bota itolu State House jee to, ka naa Standard meŋ be a karaŋ kaŋ Lajadama, AIR Radio Spain bankoo kaŋ saatewo kono. Gambiya mansakundaa ye kankulaaroo ke ko president bi naa londiroo ke la moolu la de meŋ be kisikisiroo ke la komeŋ ɲiŋ saayaa meŋ sunta, komeŋ duɲɲooloo meŋ keta Senegal soojaroolu la, meŋ be ECOMIG aniŋ separatistolu meŋ be lafiriŋ ka fara Senegal bala, i ka a fo i ye MFDC Casamance maafaŋo ɲiŋ na. Ka continue ko meŋ taata fo Senegal soojari moo fula meŋ faata, aniŋ moo kononto saayiŋ hani bii wolu be yeemandiŋ ɲiŋ kuwo meŋ keta teŋ i maŋ a je. But i ko ɲiŋ full statement o ɲiŋ, komeŋ kumakaŋo meŋ be a bota mansakundaa bulu, komeŋ spokesperson o Ebrahima Sangare, a ye meŋ fo, m bi naa wo le karaŋ na teŋ. Banjul, State House a bota wo le to, i ko Gambia, ka bo ɲiŋ kuwo meŋ keta teŋ i ka a fo meŋ na tragic, komeŋ moolu maŋ i yillaa meŋ ma, meŋ naata naa soto Senegal soojaroolu meŋ be ECOMIG kono, aniŋ separatistolu meŋ be ko Salif Sadio la moolu, MFDC forcesolu along, komeŋ Gambia la southern border ɲiŋ to Senegal, on Monday, Teneŋ luŋo la. Ko bankoo president, His Excellency President Adama Barrow, a be lafiriŋ ɲiŋ na de ka ɲiŋ yitandi ko a la miiroo la, aniŋ a la jeeroo la, niŋ ko a la karoolu la, meŋ be ko ECOMIG Command, komeŋ ka wo futandi wo ma ko, ɲiŋ keta niŋ ko ye a baa le ti ko ECOWAS community, aniŋ fanaŋ meŋ la moolu banta, a be a la niŋ ko ye a futandi la wolu bee la, ɲiŋ ECOMIG soojaroolu teŋ. Ka continue ko President Adama Barrow a be duwaa kaŋ, komeŋ ka bo Ala bulu, wala a la sooroo meŋ a buka baŋ, aniŋ fanaŋ yanfoo meŋ buka baŋ, ko a si a dii ɲiŋ soojaroolu meŋ banta teŋ, a si ɲiŋ sooroo ke wolu la. Ka continue, a ko special place in heaven, wala a si naa, Ala si arijana kallancewo dii ɲiŋ moolu meŋ banta teŋ. Aniŋ mennu baramata fanaŋ fo i si naa ka kendeyaa ɲaameŋ ɲiŋ moo konontoolu, a be meŋ fo kaŋ. A ko ka a be ɲiŋ wo bee fee, wala moolu meŋ i la familiolu banta ɲiŋ kuwo kono, ko they got through a very difficult period, komeŋ i be waati le kono, waatoo meŋ a koleyaata i kaŋ, niŋ ko ye a la karoo la, meŋ keta ɲiŋ masiiboo ti, i foota i la kanuntewolu. Ka continue, ko given the urgency, puru ka diiroo ke kuwolu la hataajoo la karoo la, i be ɲaameŋ, President Adama Barrow santeŋ, ko saayiŋ, a naata naa kuwolu londi meŋ be ko presidential task force. Presidential task force, niŋ i ye wo moyi doroŋ, a ye moolu le londi mennu ɲanta ka dookuwo ke, ka ɲiŋ kuwo kisikisi. Komeŋ puru muŋ na doroŋ, ɲiŋ incidento meŋ keta teŋ, for more inclusive and transparent investigation, wo lemu meŋ a bi naa ke la feŋ ne ti, seneyaa soto a kono, a si seneyaa set. A ye lankenemaa moolu ye komeŋ meŋ be paasita ɲiŋ incidento ɲiŋ to. I ko ɲiŋ Presidential Task Force ɲiŋ, komeŋ a ye ɲiŋ moolu mennu bula ɲiŋ dookuwo la, i be bo la mintoo, ɲiŋ membershipolu teŋ from key government, komeŋ mansakundaa la dinkiraalu, dookuu dinkiraalu, a be bo la wolu le to, aniŋ fanaŋ ECOWAS permanent mission be Gambia bankoo kaŋ, i meŋ dante, ɲiŋ membershipolu ɲanta ka bo wolu le to. Ka continue i kuwolu ye, komeŋ a be tembe kuwo bee la, niŋ i naata a jiibee ko President Barrow, a be sympathize ke kaŋ komeŋ balafaa with the people, moolu mennu be a be fee niikuyaa la karoo la, mennu be Fooɲi fanfaŋ. Ɲiŋ niikuyaa ɲiŋ a be a futandi la wolu ma. Sako, Fooɲi kansala, Fodi disruption, komeŋ i ye i la haajoolu meŋ tiɲaa i la wo tiloolu kono, i ɲanta haajoolu meŋ topatoo la, i maŋ a ke noo komeŋ ɲiŋ kuwo kamma, and the fear, komeŋ ka sila wo kamma la, ka a je ko meŋ naata naa ke kuu ti meŋ a ye i forcer some, komeŋ ɲiŋ saatewolu mennu be wo maafaŋo la, ka naa ka bori ka taa dulaa koteŋo to puru ka tankoo ɲini. Naata naa tenteŋ Mister Barrow faŋ, komeŋ Barrow is particularly faŋ, komeŋ ɲiŋ keta kuu le ti meŋ a dunta a la baake le by the pain, komeŋ dimoo la karoo la meŋ be ko, bataa meŋ be laariŋ moolu kaŋ, niŋ i naata wo maafaŋo la, saatewolu mennu be wo maafaŋo la, sako kampanti wo maafaŋo la jee, aniŋ Kapa, ka daameŋ fanaŋ ye Baleŋ, aniŋ fanaŋ Bujinga, komeŋ ka a yitandi i la ko then of his government, komeŋ a la mansakundaa, ka a je ko i la parewo soobeyaa la karoo la i te meŋ tuu noo la jee puru ɲiŋ kuwolu la, ka a je ko lasting peace, wo lemu ka sabatindiroo ke kayiroo niŋ tankoo la within their community, komeŋ i la wo siidulaalu to teŋ. Ka continue ko wo bee koolaa la, the people of Fooɲi, komeŋ Fooɲinkoolu, and the public in general, wo lemu Gambia bee ti, i be kumandi kaŋ ko to go on their normal businesses, puru i si taa i la haajoolu la, i ka meŋ ke luŋ wo luŋ, komeŋ niŋ kumu, jee i be temboo meŋ to saayiŋ, wo situationo be ɲaameŋ, kuwolu be laariŋ ɲaameŋ, ko is under control, komeŋ i ye a mara le, aniŋ fanaŋ mansakundaa be lafiriŋ ɲiŋ na ka a je ko, ka ali kalamutandi ko ali bee jee to, jee tenkuŋo keta jee to le. Ko that it has no plan to use, komeŋ a be ɲiŋ fanaŋ yitandi la ko itolu maŋ feeroo landi meŋ si a tinna ko, puru ka Gambia ke tambi dulaa ti daameŋ, puru ɲiŋ cross border attackoo meŋ ka ke teŋ, ko a be Gambia diŋolu dankeneyandi la ko ɲiŋ meŋ keta teŋ, a maŋ ke plan ti ko i be Senegalelu samba naŋ jee kaŋ puru ka ɲiŋ kuu siifaa si taama noo jee to. So niŋ kumu, moolu ye tomiroolu laa meŋ na, ko Senegal soojaroolu ye ɲiŋ maɲaɲe meŋ ke teŋ, mennu be ECOMIG kono Gambia bankoo kaŋ, ɲiŋ maŋ ke i la mandate ti, a maŋ ke i la missionoo ti, a be jee le seneyandi kaŋ. But jamaa ko a maŋ ɲaŋ na ke la first place, bayiri itolu la dookuwo nte, meŋ na dookuwo forestry le mu, poliisoolu aniŋ Senegal soojaroolu mennu ye wo maafandoolu. So, ɲiŋ ne mu kibaaroo ti meŋ bota State House. So, m bi naa ɲaato domandiŋ, kibaari kotoŋolu niŋ jinkuloo bota la. Welcome back. Still with Standard Newspaper. The headline, "Fire kills brothers in Bundung." This one by Amadou Jadama, read by Hak Jadama, Air Radio Sal Jerome. Now the details. A 3 years old boy, Aliu Tarawali, and his younger brother, Sehu Tarawali, age 1 and 3 months, yesterday died in a fire that burned their parents' self-contained house in Bundung. The cause of the fire is not yet known. The mother said the kids elder woke her up and alerted her to the fire in the house. But the father of the deceased children, Ismaila Tarawally, could only say that the incident was precedented or predestined by God, predestined by the God, and no one should attribute it to anything else, as the child said. Yafa Toure, who lives in the house, said the fire started around 7 a.m. while she was in her house preparing her children for school. "I heard people shouting, and when I came out, I met the Jenaba, who told me that her children was in the house. We tried to enter, but the fire was raging, which was eventually put out by neighbors. The boys were taken out, with one of them, Aliu, already dead, while his brother died on the way. The siblings were laid to rest yesterday." Then stay tuned. Don't go away. We'll be back momentarily. Yoo, assalamu alaikum, baadiŋolu, m bota meŋ karaŋ na santeŋ, mu kuu le ti a niŋ kuyaa warata, wo le ye a tinna m maŋ jinkuloo ke Angalewo niŋ Mandinkoo teema, komi niŋ kuyaa kuwo lemu. Ɲiŋ mu kibaari le ti meŋ i ko dokoo niŋ kotoo, i miŋ jiyo dooyaata dimbaa jawoo jawoo to meŋ bota Bundu saatee ɲiŋ to. Meŋ ye ɲiŋ safee m baadiŋ Amadou Jadama, standard reporter. Meŋ be a karaŋ kaŋ Alhaji Adama, AR Radio Spain bankoo kaŋ, na timeline o ɲiŋ to, aniŋ na Facebook page fuloo bee to, ka a fo daameŋ my blog aniŋ Alhaji Radio, aniŋ na YouTube channel o ɲiŋ to. Niŋ ali dunta ali ye subscribe na YouTube channel o ɲiŋ to, niŋ Facebook lemu ali ye like aniŋ fanaŋ ali ye a share ali la friends olu ye, komi ŋa continue kibaaroo ɲiŋ faŋo la details o la, i ko dindiŋo meŋ be sanji 3, i ka a fo a ye kambaandiŋo Aliou Tarawale aniŋ a la doomaa dindimmaa meŋ mu Sehu Tarawale ti, a be sanji 1 kari 3, kunuŋ i faata dimbaa jawoo to, komeŋ i faamaa la kor, buŋo ɲiŋ meŋ ka a fo a ye self container, Bundung, ɲiŋ masiiboo keta wo le to, i niyo tuta wo le. Ko meŋ ɲiŋ dimbaa cause is not yet known, moo maŋ a loŋ meŋ faŋo ye a saabu. I ko i baamaa ye meŋ fo wo lemu a la dindiŋolu, komeŋ a la keebaamaa wulita le, ate, wo le ye a koni ka a fo a ye ko, ka a kalamutandi komeŋ haa to the fire, komeŋ ɲiŋ dimbaa meŋ be i la buŋo ɲiŋ to teŋ. Ko bari, the father of the deceased, komeŋ meŋ mu faamaa ti ɲiŋ dindiŋolu teŋ, meŋ be ko Ismaila Tarawale, could only say dindiŋo ɲiŋ, a ka meŋ, komeŋ a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ, a bota Ala le keeroo le mu ɲiŋ dimbaa meŋ naata teŋ. Ate ye meŋ dante, a ko moo kana naa ɲiŋ sutiyandi kuu la, a ka meŋ dante. Komeŋ the deceased, the father of the deceased, komeŋ dindiŋo meŋ banta teŋ, a faamaa, ate le ye ɲiŋ kumakaŋo fo, komeŋ ate ye a laa ko Ala, wo le ɲiŋ tragedy meŋ keta teŋ, wo le ye a saabu. I ko musoo meŋ fanaŋ i ka a fo a ye ko Yafatu Ture, meŋ a fanaŋ be wo koridaa le kono jee to, a ye meŋ fo ko in the house, buŋo ɲiŋ kono, ko a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko a ko dimbaa ɲiŋ datita somandaa teleŋ 7 waatoo la ate, a be a la buŋo kono, a be a la dindiŋolu parendi kaŋ puru i ye taa karambuŋo ɲiŋ to. A ko a naata naa moolu moyi be wuuri kaŋ, daameŋ ate a fintita naŋ banta, ko a niŋ musoo benta meŋ i ka a fo a ye Jenaba, meŋ a fo a ye ko a la dindiŋolu be ɲiŋ buŋo le kono, dimbaa mala kaŋ daameŋ to teŋ. Ko i ye a kata puru ka duŋ buŋo ɲiŋ kono, dimbaa be daameŋ, dimbaa semboo warata. Meŋ a koolaa le mu, mennu be wo maafaŋo la, baadiŋolu teŋ, wolu le naata naa dimbaa ɲiŋ faa. Ko bari boysolu meŋ, i be buŋo ɲiŋ kono, i ye kiliŋo bondi, already wo faata le, meŋ mu Aliu ti, aniŋ fanaŋ doo ɲiŋ, doomaa doo ɲiŋ, wo faata siloo kaŋ. Ŋa a loŋ wo tumoo be a samba kaŋ lepitaanoo to. So ɲiŋ baadiŋolu, i naata i niŋ i baadee le kunuŋ, i ye meŋ dante safeerilaa ye, meŋ dante meŋ mu Amadou Jarama ti. So m baadiŋolu, niŋ m bota wo to, m bi naa niŋ jinkuloo bota a la. So Alamaa kafari niŋ neema kili ye. Komeŋ fo ŋa jinkuloo ke jee, bari n ka intervaloo ke wo le la. So n si naa duŋ Bamba Banja la kuwo to. Welcome back. Still with Standard Newspaper. Court rejects request to tender audio implicating PS Banja. This one by Binta A. Bah, Standard reporter. Read by Alhaji Adama here, Radio Sal Yeruna Speed. Now the details. Justice Bakary of the High Court complex at the Banjul Magistrates Court had rejected prosecution's request to tender and play an audio purported to be a conversation between the former permanent secretary at the Ministry of Fisheries, Bamba Banja, and a Chinese interpreter, Min Ning. Prosecutors attempted to tender a compact disc purportedly circulating on the internet, but Bamba Banja's lawyer, Abdoulie Fatty, objected, arguing that the prosecutor, S.L. Jobarteh, has not laid the proper foundation, urging the court to reject it. Justice Bakary agreed with the defense lawyer, saying admitting the audio without complying with section 22(4) in bracket contradicts the Evidence Act, and subsequently marked it as rejected. Meanwhile, the judge has also refused the prosecutor's request to interpose the testimony of their witness, Essa Sowe of the Fraud Squad Unit. The judge said he will only hear another witness when Sowe complete giving evidence. Trial continues Friday, oh, sorry, February 16th. Banja is on trial on three charges of economic crimes. He denied any wrongdoing. Stay tuned, don't go away. We'll be back momentarily after a short jingle. Yoo, assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa continue, m bota meŋ karaŋ na teŋ, meŋ mu Standard la kibaari sabanjaŋo meŋ m be a karaŋ kaŋ. Kibaaroo kuŋo to meŋ safeeta jee to, wo lemu kiitiyo ye bayiroo ke komeŋ meŋ be Bamba kiitindi kaŋ, audio lafita puru ka wo le play jee to, audio meŋ ko wo le ye a dundi aniŋ Chinese la interpreter meŋ ka kanna sooroo ke Chinese la company ɲiŋ tooyaa la. A naata, bari a la lawyer ɲiŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la because ɲiŋ a maŋ kuwolu ke a ɲaama meŋ be dendiŋ ɲiŋ seedeyaaraŋ feŋ siifaa la, wo ye a tinna ko kiitidulaa maŋ ɲaŋ na ka soŋ ka i lamoyi wo audio ɲiŋ na. Wo kamma la judgeoo be siiriŋ, a naata naa soŋ a la kuwo la, a ye a la request ɲiŋ taa le, a scratch out. So, meŋ ye ɲiŋ safee wo le mu Binta A. Bah ti, meŋ ye kibaaroo ɲiŋ futandi Standard. Meŋ be a karaŋ kaŋ Alhaji Adama, n na studio to jaŋ, AR Radio, n na Facebook channel sabo bee to timeline, m be daameŋ teŋ fanaŋ, aniŋ n na blog, Alhaji Radio, n na YouTube channel o ɲiŋ to Alhaji Adama Dibba. So, ŋa continue kibaaroo ɲiŋ faŋo la, kiiti teelaa meŋ be siiriŋ ɲiŋ High Court, i ka a fo a ye Bakary, Banjul Magistrate Court, sorry, ko a ye bayiroo ke prosecution la kanindiroo la, komeŋ mennu be ɲiŋ kewo kiitindi kaŋ, puru ka diiroo ke feŋ na meŋ be ko, i la diyaamu kaŋo be audio meŋ kono, puru i si a play, meŋ ɲiŋ kacaa meŋ sotota i teema, wo le mu ɲiŋ permanent secretary kotoo meŋ tarata Fisheries Department o ɲiŋ to, i ka a fo a ye Bamba Bamba Banja, aniŋ Chinese-olu la kanna soorala i ka a fo a ye Ming Ning. Bari kiiti dulaa maŋ soŋ, i ye a reject le, audio ɲiŋ puru ka a play. Ntolu lafita ka miŋ tender ka a dii kiiti dulaankoolu la puru moolu si a lamoyi, miŋ dundiroo ke ɲiŋ moo fuloolu. Prosecutor teŋ, mennu be a kiitindi kaŋ, i ye a kata nuŋ puru ka ɲiŋ compact disc-o ɲiŋ, disc-o ɲiŋ mu compact le ti. So, i ko ɲiŋ a bota mintoo le, wo le mu ko a be yaayi kaŋ internet bundaalu to ɲiŋ jamaa labaŋ dinkiraalu to. So, wo kamma la Bamba, a la lawyer ɲiŋ, Abdoulaye Fati, a balanta ko wo audio maŋ ɲaŋ na ka play kiiti dulaa. A ye meŋ kumandi kaŋ, wo le ɲiŋ ti ko meŋ prosecutor, meŋ be ko SL Jobarteh, a maŋ naa naa landiroo ke kuwolu la ɲaama, komeŋ meŋ faŋo mu kuwolu kuŋo ti, komeŋ i ka a fo meŋ na proper foundation. So a ye kumandiroo ke ko kiiti dulaa ɲanta ka a la ɲiŋ request ɲiŋ, a ye ɲiŋ kanindiroo meŋ ke puru ka ɲiŋ audio play, kiitiyo ɲaatiliŋo la ka a bayi, i maŋ ɲaŋ na ka a play muumee, because a maŋ kuwolu landi a ɲaama. Ka continue, meŋ be siiriŋ kiitiyo kunna, i ka a fo a ye Justice Bakary, a sonta ɲiŋ defense lawyer ma, lawyer meŋ be looriŋ Bamba Banja ye, a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko saying admitting the audio, komeŋ ka soŋ audio ɲiŋ na without complying, komeŋ niŋ ɲiŋ maŋ naa kuwolu ke a ɲaama, with section meŋ be ko luwaa bundaa meŋ be ko 22, 4 baa dannaŋo la bracket-o kono, naata naa, wolu naata naa ke kuu le ti meŋ naata evidence-o ɲaa kote le la, meŋ a maŋ beteyaa niŋ i naata luwaa la meŋ be ko ɲiŋ evidence-olu ka taama meŋ koto. Ko koolaa lemu i naata naa ɲiŋ fonkoo ɲiŋ bayi, request ɲiŋ. Wo temboo la lemu ko joojoo ɲiŋ, a naata naa ka balaŋ puru ɲiŋ prosecutor la ɲiŋ kanindiroo la fanaŋ koteke, wo fanaŋ mu doo kote le ti meŋ interpose puru ka naa naa sambandiroo ke, ka dundiroo ke i la witness-o la meŋ a la testimony ɲiŋ, meŋ mu Essa Sow ti. Komeŋ wo be polisoo le mu wo to, wo be dookuwo la, i ka a fo ye fraud squad unit, wo le mu polisoo mennu ka ɲiŋ tapaleyaa kuwo kisikisi. Joojoo ɲiŋ ye meŋ fo a ko he will only hear, komeŋ a be tebi lamoyiroo ke la seede doolu la. Niŋ a tara Sow ɲiŋ a la seedeyaaroo ɲiŋ taa dii fo a la evidence-o dii fo a pareeta a la foroo to evidence-o. I ko ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ be continue la February karoo tili 16, kari meŋ ka naa. I ko Banja, i ye a tuumi meŋ na, i be a kiitindi kaŋ meŋ na, i ye tuumiroolu, caajiroolu meŋ laa a kaŋ komeŋ a baarata meŋ na, wo le mu a ye tiɲaaroo le ke naafuloo la, wo fankoo la karoo la, i ka a fo meŋ na economic crimes. Ko bari ate a balanta le ko ate maŋ kuu wo kuu ke meŋ aniŋ siloo maŋ taa. So, Ala baraka, m bi naa ɲaato domandiŋ niŋ jinkuloo bota a la. Kibaari kote la, bee be bo kaŋ Standard. Welcome back. Still with Standard Newspaper. The headline: Tom wants Gambia to be regular at AFCON. This one is a press from Gambia Football Federation. The Gambia coach Tom Saintfiet says he wants the side to be respected and become regular participants at the African or Africa Cup of Nations, rather. The Scorpions rank 150th in the world, have reached the last eight in Cameroon on their tournament debut. I want to develop this team in order to get respect in Africa, and this is the best objective, because you can do a good tournament once and never qualified later, which isn't good, the Belgian said. We are here to reach our limits. to build the team of the future, because I want the Gambia not only in these quarterfinals, but to be in 2023 to 2025 Nation Cups and at the World Cup in 2026, when nine African countries will be able to participate. The Gambia's lowly position in the world rankings is underlined by the fact they began their Nations Cup qualifying campaign in the preliminary round, where they needed penalties to beat Djibouti back in October 2019. But the West Africans have been a revelation at the tournament, beating Mauritania and Tunisia to finish second in their group and then pulling off another upset in the last 16 against Guinea on Monday with another 1 goal to 0 victory. "We want to learn and be better in future," Saintfiet, 48, added. "But now that we are here, we want to stay for a long time. What happened Saturday wouldn't change a lot about our feelings, but the team, the players and the staff, we have one goal and we will see what is possible." Nations Cup full of surprise. Despite their heroic so far at the Nations Cup, the Gambia will be back in preliminary qualifying for the 2023 tournament in Ivory Coast, facing Chad in a two-leg tie in March. Musa Barrow, who scored the winner against Guinea, says their run this year shows the continent's smaller countries are closing the gap to Africa's traditional heavyweights. "It means a lot because if you see this AFCON, there are a lot of surprises." The 23 years old Bologna forward said African football rather developed. So many small countries have good players. We are happy to be a part of it. It ends there. Stay tuned, don't go. We'll be back momentarily in Mandinka after a short jingle. Yoo, assalamu alaikum. Mbaadiŋolu, hani bii ŋa continue kibaarolu la, m be meŋ karaŋ kaŋ Angale aniŋ Mandinka kaŋo standard la ɲiŋ kibaarolu. Doo ɲiŋ, wo bota n na coach Saintfiet, meŋ be n na Scorpion train kaŋ, meŋ ka i train, i la manager ɲiŋ. A ko a lafita Gambia puru a si ke tiimoo ti meŋ waati wo waati ɲiŋ tournamentoo be keriŋ teŋ ka maabee jee to, komeŋ regular at AFCON. So ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ bota itolu le yaa ko Gambia la coach ɲiŋ meŋ mu Tom Saintfiet, a ye ɲiŋ fo ko a lafita la karoo la, ko ka a je ko buuɲaa si soto noo puru ka naa ka ke regular, wo leŋ waati wo waati, puru i daa si ke ɲiŋ tournamentoo meŋ be keriŋ teŋ, meŋ be ko Africa Cup of Nations, komeŋ Africa bankoo moolu la kopoo ɲiŋ, waati wo waati, Gambia fanaŋ si buuɲaa soto noo wo karoo la, si naa a je ko waati wo waati i si ka maabee noo jee to. Ko Scorpion, komeŋ i futata tunkuŋ ne to, i be tunkuŋ ne to, n si a fo, bankoo, duniyaa kono, meŋ be ko itolu be siidulaa 150, komeŋ ɲiŋ rankoo meŋ ka a fo teŋ, niŋ i naata footballoo la rankoo la, 150 itolu be duniyaa kono wo temboo le to. Ko saayiŋ teŋ have reached the last eight, komeŋ i futata i la labaŋo to meŋ mu sewo ti Cameroon on their tournament, komeŋ i be ɲiŋ meŋ play kaŋ teŋ i ye meŋ yitandi. Ko a lafita meŋ na ate Tom ɲiŋ puru ka yiriwandiroo ke ɲiŋ tiimoo la, puru i si naa a je ko i si buuɲaa soto niŋ i naata Afrika, aniŋ fanaŋ a ko ɲiŋ ne mu feŋ ne ti meŋ best objective, komeŋ ke hame kuwolu ti meŋ a be beteyaa la, ɲiŋ ne be ke la hame kuwolu ti meŋ be beteyaa la puru tiimoo ye. A ko kaatu ko, a ko i si naa tournament kendoo play noo, komeŋ meŋ play kanta meŋ be ko African Cup of Nations once. Aniŋ i si a ke noo le, bari i te naa naa ka qualified puru muŋ na, to qualified later, komeŋ i te naa naa qualify noo la, wo le mu ti doroŋ ka taa ɲiŋ team baalu ka play daameŋ, which isn't good. A ko wo keta kuu le, wo be ke la kuu le ti meŋ a maŋ beteyaa, wo i ye play jee, i maŋ naa naa qualify fo labaŋo ɲiŋ to, a ko feŋ ne ti a maŋ beteyaa, wo le naa a lafita, ite hamoo meŋ ti doroŋ ka ɲiŋ tiimoo taa ka a beteyandi, a ye beteyaa, fo a ye tambi beteyaa la. Ka meŋ danti ko ɲiŋ kewo meŋ a bota Belgium. Ka tenteŋ a ko itolu be jaŋ, futata i la limito, a ko we are here to reach, komeŋ i be jee puru ka futa i la limito, i dandulaa to, i be meŋ be kata kaŋ puru i se futa wo to, to build puru ka ɲiŋ tiimoo ɲiŋ, ka a taa ka a londi a ye beteyaa ɲaato. Ko kaatu ko ate lafita meŋ na, komeŋ Gambia ye, wo le ɲiŋ ti ko, a maŋ lafi doroŋ puru only in this quarter final, komeŋ ɲiŋ quarter final dammaa ɲaa. Ko bari, i be lafiriŋ ɲiŋ ne la puru ka futa 2023 tournamento ɲiŋ to ka taa 2025 tournamento, Nation Cups ɲiŋ, meŋ be ko Africa Cup o ɲiŋ. And at the World Cup, komeŋ duniyaa bee la tournamento meŋ i ka a fo a ye World Cup 2026, meŋ ɲanta ka ke. Aniŋ fanaŋ ka a je ko when, a ko daameŋ Africa bankoolu, banku kononto wo le ɲanta ka daa ke wo World Cup o ɲiŋ to 2026. Ka continue, a ye meŋ lafaa wo kaŋ, a ko Gambia la tara duuma la wo positiono ɲiŋ in the world, komeŋ duniyaa bee la rank ɲiŋ to, komeŋ wo is underline, wo be yitandiriŋ ɲaameŋ, wo le ɲiŋ ti ko by the fact, komeŋ tooɲaa la ka a dati, komeŋ wo le mu their Nation Cup qualification, komeŋ wo datita daameŋ, wo le mu i be meŋ play kaŋ teŋ wo campagne o waatoo la i la play foloolu la. Aniŋ fanaŋ ko where they needed to, daameŋ i naata naa suula penalty la, daameŋ i naata naa buuteroo ke Djibouti bankoo la, saatewo ɲiŋ ne ka a fo meŋ Ethiopia, Djibouti, I think so. Oh, no, say, I think it's Djibouti, capital of Ethiopia. Back in October, if I'm wrong, you can rectify me. October 2019 saŋo kono. But the West African have been a revelation, komeŋ West African naata naa ke feŋ ne ti meŋ seneyanditoo ke kuwo la at the tournament, komeŋ i naata naa buuteroo ke Mauritania, Tunisia, to finish, puru ka bandiroo ke second na, puru ka dandiroo ke second na in their group, komeŋ itolu i la groupo ɲiŋ kono. And then, i naata naa ka bo wo dulaa to another upset, komeŋ futata dinkiraa to daameŋ i ka a fo in the last 16, komeŋ i bota meŋ play kaŋ teŋ, i niŋ Guinea, teneŋ luŋo la daameŋ, itolu ye kiliŋ soto, Guinea maŋ feŋ soto. Ko a lafita meŋ na ko ka kalamuta ko, and be better, wo le ɲiŋ ti doroŋ ka karaŋ ka a loŋ ka beteyaa, betandiroo ke puru ɲaato la ɲiŋ tiimoo ɲiŋ na Saint Faith meŋ ka a be sanji 48 le, because i ye a yitandi wo le ɲaama komeŋ a ye kumakaŋo meŋ lafaa jee. Ka continue a ko bari saayiŋ teŋ niŋ i ye a jiibee that we are here, a ko itolu be jaŋ, we want to stay, komeŋ i lafita ka tu for the long time, waati jaŋ na ɲiŋ kuwo dinkiraa ɲiŋ to. Ko i be temboo meŋ to, what happens, komeŋ a ko meŋ keta sibiti luŋ, won't change, a ko falindiri, wo te falindiri ke la muumee ke niŋ i naata itolu la jeeriɲaa la, wala kuwolu taaɲaa la, a ko bari, tiimoo, wo le ɲiŋ ti ko playersolu aniŋ fanaŋ staffolu ko we have one goal, komeŋ i be hamoo meŋ ti doroŋ puru aniŋ fanaŋ ka a je ko we'll see what is possible, komeŋ i be naa je la meŋ si ke noo, komeŋ wo le mu i la hamoo ti. Ko ɲiŋ Nation Cup o ɲiŋ is full of surprises, komeŋ ɲiŋ cup o meŋ i be a play kaŋ teŋ, komeŋ a be faariŋ terema kuwolu la le, komeŋ kuwo a si laa noo ɲaa kote ɲaama le moo maŋ i yillaa meŋ ma. Ko bee despite hani wo, ko there is, komeŋ ɲinnu i la ɲiŋ kekendeyaa meŋ i ye a ke teŋ, so far komeŋ m be temboo meŋ to, komeŋ ɲiŋ kata ɲiŋ kopoo meŋ be a play kaŋ de, i ka a fo meŋ na Nations Cup, ko Gambia will be back in Premier League. Komi Gambia be muru la i la qualify round foloo la le puru meŋ bi naa ke la ɲiŋ 2023 tournamentoo ti Ivory Coast bankoo kaŋ. I niŋ jumaalu be play la? Wo le mu Chad ti in a two leg, komi wo be ke la muŋ ne ti doroŋ, i siŋ fuloo be taraliŋ kadariŋ ɲoo bala in March, March karoo kono. Musa Barrow meŋ ɲiŋ Guinée buteroo saabu, komi meŋ katoo ɲiŋ dundi, a ye meŋ fo ko i ka a la ɲiŋ meŋ keta winner ti teŋ ɲiŋ against Guinea, a ye meŋ fo wo le ɲinta ko itolu la ɲiŋ meŋ ye a ke teŋ ɲinaŋ saŋo ko so ɲiŋ ye yitandiroo ke Africa continentoo la, komeŋ banku neŋolu meŋ saayiŋ teŋ a closing, saayiŋ teŋ i be gap ɲiŋ meŋ be niŋ Africa la ɲiŋ traditional heavyweightolu teema, komeŋ ɲiŋ banku baalu meŋ waati waati itelu le daa ka ke ɲiŋ round meŋ to teŋ ɲiŋ tournamentoo, komeŋ saayiŋ palaasoo meŋ be i teema, saayiŋ palaasoo ɲiŋ niŋ komu i be a sunkuru kaŋ ɲoo la le, i be a bondi kaŋ jee to le, komeŋ meŋ a keta itolu ye a traditionally, wo leŋ waati wo waati, itolu le ka maabee, ɲiŋ banku neŋolu buka maabee jee, bari saayiŋ kuu le mu wo gap ɲiŋ, i be a soroŋ kaŋ ne. Kenoo meŋ be i teema, i be wo soroŋ kaŋ ne. A ko it means, ɲiŋ mu feŋ ne ti ko a lot, komeŋ kuwolu la, meŋ a warata baake kaatu ko niŋ a tara i ye a jeeroo ke komeŋ, puru ka jeeroo ke kuwolu la meŋ be ko ɲiŋ AFCON ɲiŋ na, a ko there are a lot of surprise, komeŋ kuu jamaa le be jee meŋ mu teremma kuwolu ti meŋ i be ke i laŋ. Ko niŋ i ye a jiibee ko ɲiŋ sanji 23 kewo fanaŋ meŋ i ka a fo a ye Bologna, ate mu forward le, komeŋ a ye meŋ dante. African football develop, ko Africa la footballoo ɲiŋ, a developta le. Komeŋ a ko so many small countries, komeŋ niŋ i ye a jiibee saayiŋ bankundiŋ jamaa be jee meŋ ye play laa kende baa lelu soto, ko kamma la itolu fanaŋ i kontaanita ɲiŋ na, i fanaŋ daa la tara wo bankundiŋ play laalu kendoolu teŋ kono. So, ko a kontaanita wo la baake. So, ali kana taa dulaa to, m be muta la ɲaato niŋ jinkuloo bota la. Welcome back. Still with Standard, Gambia remains 102 on World Corruption Index. This one by Omar Bah, Standard Chief Reporter, read by Hajjata Mayero Yusuf Jerome Spain. Now the details. The Gambia remains as the 102nd corrupt nation, only better than 78 countries in a list of 180 countries scored by Transparency International in 2021, released Tuesday. The CPI scores and ranks countries, territories based on how corrupt a country's public sector is perceived to be by experts and business executives. Reacting to the latest ranking, civil society group Gambia Participate Executive Director Mar Nyang said the fact that the country scored the same points as of 2019 demonstrates that there has not been proactive or sufficient efforts taken by the government rather to prevent the occurrence of corruption both in the public and private sectors, and then also detect and prosecute corruption cases, and there has not been any law that has been legislated, even though we are anticipating the next legislative assembly will pass the anti-corruption bill. However, according to the report, it is not only the Gambia that remains stagnant. The 2021 Corruption Perception Index, CP, shows that corruption levels remained at a standstill worldwide. However, in sub-Saharan Africa, 80% of countries have made little or no progress in the last 10 years. According to the report, the gains of a handful of countries in the region are overshadowed by black or backsliding rather, and stagnation in others, the report said. It added that a decade of stagnating corruption levels has been devastating for sub-Saharan Africa. Natural resources are plundered and millions of people lack access to public service while violent conflicts rage on and terrorist threats rise. Meanwhile, grand corruption allowed elites to act with impunity, siphoning money away from the continent and leaving the public with little in the way of rights or resources. According to the report, Sicily 70 tops the region with Cabo Verde 58 and Botswana 55, the distant runner-up, while Equatorial Guinea 17, Somalia 13, and South Sudan 11 scored lowest in the region. Botswana 55, Lesotho 38, Eswatini 32, Niger 31, Nigeria 24, Comoros 20, and South Sudan 11 are all at historic low this year, the report said. Daniel Eriksson, Chief Executive Officer of Transparency International, said the authoritarian context where control over government, businesses, and the media rest with a few, social movements remain the last check on power. It is the power held by teachers, shopkeepers, students, and ordinary people from all walks of life that will ultimately deliver accountability. It ends here. Stay tuned, don't go. We'll be back momentarily in Mandinka after a short jingle. Yoo, n baadiŋolu, komeŋ n muta naŋ, n bota meŋ karaŋ na Angale kaŋo to, ka a futandi ali ye Mandinka kaŋo to, komeŋ n dalita a la ɲaameŋ. Kibaari doo fanaŋ bota Standard le. Gambie ko hani bii a be 200, niŋ i naata duniyaa bee corruptionoo la karoo la, bankoolu meŋ itolu be tunkuŋo meŋ to, 200 bankoolu meŋ corrupta, i la indexoo ɲiŋ, komeŋ i la namba ɲiŋ. Meŋ ye ɲiŋ safee Umar Bah, Standard la chief reporter. Meŋ be a karaŋ kaŋ Alhaji Adama, AIR Radio Spin Bankoo kaŋ, n si ali salo ŋa duŋ kibaaroo ɲiŋ faŋo kono. Gambie hani bii ko a be 200 corrupt, wo le mu jenkoo niŋ tapaleyaa la karoo la, corrupt nation, komeŋ bankoolu, ate be wo tunkuŋo le to 200. Wolu le beeta daŋ komeŋ ko Gambia fisaata banku 78. Ko niŋ i ye a jiibee komeŋ meŋ be safeeta listoo kono, meŋ be ko banku 118, meŋ, niŋ i ye a jiibee ɲiŋ moolu ye meŋ bondi ka a fo meŋ ye Transparency International 2021 seriŋ saŋo kono i ye i la meŋ bondi i la yinkaroo meŋ i ye a ke puru ɲiŋ tapaleyaalu niŋ jenkoo meŋ ka ke duniyaa bankoolu kaŋ. Komeŋ i la ɲiŋ fonkoo meŋ ka a fo a ye CPA, komeŋ ɲiŋ jiibeeroo meŋ ka a ke i ye meŋ soto wo le mu a la rank, komeŋ bankoolu meŋ be wo temboo to, niŋ i naata a jiibee wo territory maafaŋolu la, meŋ be dikiriŋ kuwolu kaŋ, meŋ naata komeŋ how, komeŋ ɲiŋ jenkoo ka ke ɲaameŋ wo bankoolu kaŋ, komeŋ niŋ i ye a jiibee jamaa dinkiraalu de ka meŋ na public sector, komeŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti perceived to be by, komeŋ moolu si jeeroo la karoo la ko a ka bo expertoolu la aniŋ business ɲaatonkoolu la karoo la. Ka continue ko reacting komeŋ be diyaamu kaŋ kuwo la moo meŋ ka ɲiŋ latest ranking komeŋ Gambia be ɲiŋ tunkuŋo meŋ to santeŋ ko meŋ mu civil society groupolu ti Gambia bankoo kaŋ i ka a fo i ye Participate executive director ɲiŋ meŋ mu Mari Ɲaŋ ti a ye meŋ fo a ko wo le ɲiŋ ti tooɲaa niŋ i ye a jiibee that the country bankoo ye sotondiroo ke feŋ ne la meŋ be ko the same point hani bii. Point kiliŋo meŋ be jee to kabiriŋ sanji jelu komantoo 2019, 2022, 2020, 2021, we are in 2020, sanji 3 komanto. Komeŋ ɲiŋ ye yitandiroo ke ko that there has not been proactive. Komeŋ wo le ɲiŋ ti ko Gambia maŋ maŋo ke kuu la de meŋ si naa si topotooroo ke puru meŋ jankoo niŋ tapaleyaa meŋ be keriŋ bankoo kaŋ puru i si a domo noo ɲaameŋ ka a baŋ, niŋ i naata a jiibee ka meŋ na sufficient effort, komeŋ ka feeroolu landi meŋ timmata puru i si ɲiŋ kuwo kele noo ɲaameŋ, komeŋ mansakundaa puru i si tankaroo ke noo, komeŋ kuwolu mennu ka ke nuŋ ɲiŋ tilimbaliyaa niŋ jenkoolu to, meŋ be dendiŋ tapaleyaa la, ka a je ko jamaa dinkiraalu to, aniŋ fanaŋ moo kunkilinnaalu la dinkiraalu, ka a fo meŋ na public aniŋ private sector. Niŋ i ye wo moyi doroŋ mansakundaa la karoo la, wo le mu jamaa dinkiraa ti, private niŋ i ye wo moyi wo mu company meŋ be looriŋ fayi, and then ka ɲiŋ fanaŋ also detect puru i si naa ɲiŋ kuwolu suutee ka i je meŋ be ko i si naa i samba kiitiyo la, wo case ɲolu meŋ be ko ɲiŋ jankoo meŋ ka a fo teŋ. A ko there has not been, a ko m be temboo meŋ to, luwaa maŋ soto Gambia bankoo kaŋ de, m be temboo meŋ to, ka a je ko puru muŋ na, hani ka we are anticipating, saayiŋ nte niŋ Kumu m be batundiroo ke kaŋ, wo m be a yila kaŋ ko ɲiŋ député buŋ kutoo m bi naa loo la teŋ niŋ karitoo fayita assembly ɲiŋ, fo wolu si naa ka anti-corruption bill ɲiŋ komeŋ ka luwaa samba naŋ député buŋo to meŋ a si naa mara ɲiŋ kuwo la meŋ be ko ɲiŋ jenkoo meŋ be keriŋ bankoo kaŋ teŋ niŋ a lonta komeŋ kara wo kara la komeŋ ka meŋ na detect, i si i samba i ye i kiitindi wo case ɲiŋ na. A ko i laaroo be ke kaŋ wo la le komeŋ ɲiŋ legislative kutoo meŋ bi naa teŋ. Ka continue, a ko bii a yitandiroo ke ko to the report komeŋ ɲiŋ ye kumakaŋo meŋ bondi ko it is not only, a maŋ ke Gambia dammaa ti meŋ be looriŋ nooto, i buka maŋ komeŋ jenkoo la karoo la, i maŋ effort ke jee to. A ye meŋ dante a ko 2021, corruption o, moolu la jeeriɲaa la niŋ i naata, komeŋ i ye meŋ fo, a la index mu namba ɲiŋ, ko CPI ɲiŋ, ko shows that a yitandiroo ke komeŋ ɲiŋ jenkoo ɲiŋ, a be leveloo meŋ to, hani bii, a be looriŋ komeŋ ka meŋ na stand still, a be looriŋ ko ne baaroo, a buka maamaŋ duniyaa ɲiŋ kono. However, in sub-Saharan, sako ntolu la wo maafaŋo la, Africa, meŋ taata fo kemoo kono siidulaa 80 bankoolu la karoo la meŋ, wolu have little or no progress. Wolu domandiŋ ye falindiroo meŋ soto ɲiŋ jenkoo la karoo la, wo i maŋ hani ɲaato taa kuu le soto ɲiŋ jenkoo la karoo la ka a kele ɲiŋ sanji 15 meŋ tambita teŋ. A yitandiroo ke fanaŋ ko that reportoo ɲiŋ, ko niŋ i ye a jiibee, a ye sotondiroo ke feŋ na meŋ be ko handful, bulufaa la, niŋ i naata bankoolu la karoo la in the region, ntolu la maafaŋo la, are overshadowed, komeŋ i muruta baake le, niŋ i naata a jiibee backsliding, komeŋ meŋ be ke la kooma ka jii domandiŋ, as stagnation, wo le mu ka tara dulaa kiliŋo to, komeŋ in others, komeŋ dinkiraa koteŋolu, ko reportoo ye meŋ yitandi. Naata naa lafaaroo ke fanaŋ ko that a decades, komeŋ sanji 10, meŋ niŋ i naata a jiibee dulaa kiliŋo to, corruption o ɲiŋ leveloo be looriŋ wo le to, has been devastating, wo le mu a ye kasaaroo meŋ ke ntolu la maafaŋo la, maafaŋo meŋ i ka a fo jee ko sub-Saharan, komeŋ na maafaŋo meŋ mu keɲoo siyaata daameŋ, kene fuuta. A ko natural resource, komeŋ Ala ye feŋolu meŋ dii, Ala la dii feŋolu ka a fo meŋ ne natural resource, a plundered, i ka i tiɲaa, i ka i taa, ka i bondi n na bankoolu kaŋ, i ka i suuɲaa, i ka taa i waafi dulaa koteŋolu to, wo i ka i taa, i ka i ɲaa la meŋ a maŋ ɲaŋ na ke la, meŋ keta million million ti, i naata naa wolu tu, i maŋ futa noo. Jamaa ɲanta ka serviceoo meŋ soto, i ka a fo meŋ na access to public service, komeŋ wo ɲanta bo la miŋ to le mansakundaa la karoo la, komeŋ kodoo meŋ ɲanta ka wo dookuwo ke, i maŋ wo soto. Komeŋ wo naata naa ke kuu ti, fitinoo, masiiboo niŋ fitinoolu, a ye wo le semboo warandi on, komeŋ niŋ i naata fanaŋ karoolu la meŋ be ko, ɲiŋ moolu mennu ka moolu tilimbaliyaa faa, ka a fo meŋ ne terrorist, wo silaɲaa naata naa wara baake n na maafaŋo. Ko tembo la leŋ niŋ i ye a jiibee ko ɲiŋ grand corruption allows, komeŋ ɲiŋ jenku jawoo niŋ tapale jawoo, a ka ɲiŋ feŋ ne saabu ɲiŋ moolu ye, ɲaatonkoolu ka meŋ na elite to act puru i kana naa i faŋ sansaŋ luwaa le la ka meŋ na impunity. Meŋ si naa naa kuwolu ke noo meŋ be ko suuɲaaroo la karoo la bankoo la kodoo ka taa ka suuɲaa bankoo kaŋ, wo container loo ɲiŋ ka a bondi jee ka a samba kara koto le and leaving the public ka jamaa fili jee puru domandiŋ niŋ in the way le ɲaa la meŋ be ko of the right, komeŋ i ɲanta ka ɲantoo meŋ soto, aniŋ fanaŋ i la resource o ɲiŋ na karoo la, wo lemu Ala ye n so feŋolu meŋ na, natural resource ɲiŋ. Ka continue hani bii a yitandiroo ke ko that TODI report, komeŋ ɲiŋ report o ɲiŋ, bankoo meŋ ka a fo, maafaŋo meŋ ka a fo jee Seychelles, 70 top the region, komeŋ maafaŋolu la 70 santo la, ko aniŋ n daa la jee fanaŋ, ka a fo daameŋ Cabo Verde, wolu be 58, Seychelles be 70, wo region o maafaŋo la bii, meŋ be wo baadandaŋo la wo maafaŋo la, Atlantic Ocean o ɲiŋ to, ka a je ko ɲiŋ be raŋo, top meŋ be santo wo lemu Seychelles ti, 70. Meŋ be wo noo kaŋ Cabo Verde, Cape Verde. Komeŋ Spanish olu ka a ye Cabo Verde, Angaloo ko Cape Verde. So, wo be 58. Botswana, 55. The distant runner, komeŋ meŋ be jamfariŋ boroo la karoo la, runners meŋ be jamfariŋ up, while komeŋ dinkiraa meŋ ka a fo jee Equatorial Guinea, wolu be 17, Somalia, wolu be 13, aniŋ South Sudan, wolu be 11. Meŋ naata naa jii duuma baake, wo lemu region o ɲiŋ to, wo lemu Botswana, 55, Lesotho, 38, Eswatini, wolu be 32, Niger, 31, Nigeria, 24. Comoros, wolu be 20, aniŋ South Sudan, wolu be 11. Are all at historic low, komeŋ wolu bee mu kuu le ti taarikoo la karoo la puru ka jii ɲiŋ saŋo ɲiŋ na. The report ye meŋ yitandi, ɲiŋ report o ye meŋ yitandi. Daniel Erickson, meŋ mu ɲaatonkoo ti ɲiŋ kafoo ɲiŋ meŋ ka a fo a ye Transparency International, a ye meŋ fo. A ko niŋ i ye a jiibee authoritarian moolu mennu be maraloo ke kaŋ luwaa la context, wo luwaa ɲiŋ kono, where control komeŋ wo kono, komeŋ i la kuwolu kono, meŋ be jee to, wo ye meŋ yitandi doroŋ, where control over, komeŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti doroŋ, itolu le mansakundaa control, businessolu aniŋ fanaŋ niŋ i ye a jiibee, media, wala mu kibaari bondilaalu, wolu ye meŋ soto ɲiŋ kuwo kono, wo daŋo dooyaa baata le, a ye meŋ dante. A ko fanaŋ social, wala mu jamaa movementolu teŋ, hani bii wolu the last check, wolu komeŋ ye yitan, checkiroo, jiibeeroo meŋ ke, niŋ i naata semboo la karoo la, ko ɲiŋ mu feŋ ne ti ko it is the power, ko semboo wo le maraloo ke kuwolu la. Niŋ i naata baayi jumaalu la, wala mu teachersolu, bitika fiirilaalu, karamuto dindiŋolu, aniŋ ordinary people, komeŋ moolu mennu be i fansuŋ kuwolu la teŋ wo bankoo kaŋ, moo kotaŋolu teŋ from all walks, komeŋ niŋ i naata kara wo kara la, na jamaa kono, ko that will ultimately, komeŋ meŋ si naa naa ke kuu ti, wo le si naa naa kuu diiroo ke feŋ na, wo le mu tontondiroo ka a fo meŋ na, accountability si naa soto noo wolu la karoo la. Kumakaŋo ɲiŋ danta wo le. So, ɲiŋ ne mu kibaaroolu ti n lafita meŋ karaŋ na ka bo Standard Newspaper, ɲaato domandiŋ n bi naa, niŋ ŋa time o soto, puru n si duŋ point fanaŋ, aniŋ dinkiraa kotaŋolu to, ka a je ko puru n si i la kibaaroolu futandi ali la, Angalewo aniŋ Mandinka kaŋo to. So, ala baraka, aniŋ ali baadiŋ Lajata Maŋ, ya Radio Spin bankoo kaŋ, salisaatoo kono. Niŋ ali dunta na Facebook, ali like, aniŋ ali ye a share, ali ye ali la beliniŋolu activate. Na channel saboo ɲiŋ bee to, Alhaji Adama Diba, my blog, aniŋ Alhaji Radio. Niŋ ali bota wo to fanaŋ, niŋ ali lafita n je la, ali si n je noo YouTube channel o ɲiŋ to, aniŋ na website o ɲiŋ to, radio ɲiŋ na plug in o bi jee. Daameŋ you can hear our audio directly from the studio. So, ala baraka.